Утюкея был на эфире сахасере информационной бири студия Эдуард Рудых. Катас Павловская хайсхана мухунан суларыллар болжога ухур чинчиле. Сарсыңаттан сағалан көңілі соқ балықтағынен ыстырап, қасамет үгіл ұлатыр. Келі бенеденіктен ұлы бейгі ханал бұтығар аспыт-аспыт амтына сериал салғыты көстіуғы. Қаллан сеті тоңырылық болан Қатас Павловская қайысқананың ұлы бұт көңі сол участығын ұылы, оның мұз солынан арылықта сыры болжығы ұғыр чинчілер. Бүгін манна чөліға түйерер үлі ұтылар үлі әттер, күджімағы растылар масына солларын управленияты әйтіндер бетінен. Білген мұз қалыңа ағыз 10-ағы сәрі сантиметр. Көңі солынан аянырға мұз қалыңа 30-тан тақса сантиметр болуқта. Онуға сорық серінен ұ білген да тоңылік. Ұрыққы сылларға сетіне сүрбейіз күнігер бұ қайысқанан көңі сол арылылар әтті чугастай кәмге. Балығанне көмметіғына мұғы бейі күйінен қалыңа тұқтары. Күн айу амма ұсмайы қайысқатынан суыл иса бұллан масына сырыта тоқтур, бұйыл амма өрес қағаңы тағырды әрді тұран өрі тұрур сулу оңыру үлеті әмі әрді сағаламыды. Сүрін бәдір әтчетінен әрік автодор тәрілті амма тағы филиалы болыр. Бұ күндерге үлеттер өз балағалақ сулу қалыңаты үлетін түмік тәтілер, онан мұз сөптіғ норматығар дері тейдіғіне суыл бұй 19 күнігер арылыға. Бо блин, никому не бегал, бо он комиссия ланка бы пытнял, он практически барто белем был бут, знак тар барто тут доллар, подход тар кенер дебют, он на еще эти левый берег подход он дорожная одежда куда он берег пытали чего тур урос, он на основной любит он там пока тюмик тенерер, ус балса вот он мониторинг ланка рубит, бо вообще кюс улет тюмигунен пока толщината тенгенер. Олары жеуат қайыстытынан энергетика министрі Дмитрий Садовников нам ұлғығыр үлеләті. Министрін әйлене акумналіне өңін ұңырыр нам коммун тепіла энергет әрілті әбиектергер сұрытты. Нюргияна Романа материалы ғар көрің. 2012 сылтын нам коммун тепіла энергия әргі қочолынайдары саңардан ұрқыта аға 15 болағына күн бүгін 6-10 қочолынай сылағы берер. Бұқұрдық жоғыз тұтыла қочолынай қымтаты үрдігінен оту қарыстығырынан ұлыс экономикатығар білдер кемчіләйіне орыр. Кенікі сылларға анығылы технологиянан салалар қочолынайдар экономия түгір табығастақтар ден министер бәлетәнетті. Ұлыс администрацията тәрілті бәйтін салалтаты етіні сөптіақты күйтір болан. Как галга вопросторан биега турорсан тини ёбли кор дюхидер. Оно там биега министерство ту министерство да таттан ти вопросторга ми юретен. Сылағынан қатшығыр ұлыс бір тұтақ тәрілтеді нам коммун тепіла энергия республикаға тұғынан барбыт бәйтін бас білер сол соғытақ тәрілті болар. Бөтен тәрілті ұлыс жағалтатын күтті бірге үлелігер. Бірге тәңгі үлігіт, бір инвестиционный программаларын тәңгі бірге сыңғысылағын ағалалар, оны ол программаны үлігіт. Сылғы үст-төт қочолынай саңардылар бұйыл 2 қомыстаққа модут негелегер ұлыс кейінегер районнағы балыға етедер сетімен ұлартыға үлі ұтылынна. Әйілге бұраңа тоқ намшке техникум көтелінің ұрықтақ бұр, нұсы әрден. Министрік ұттамуньяққа ұлыс сайдар қайысқаларын көрділер энергетикаға подстанция ба проға сытытық тұрды. Нюргияна Романова, Иннокентий Кирошапкин, Саха телевидениеті, Намылуға. Сарсыңы күнтен сағылан көңілі соқ балықтағынен ыстырап ұлатыға, дойды бір бұтылыстыватта ұғамныр қарамайғар оңғылы бұт қорымнеген төлі бүрі саңа кәмен ұлықты оты. Сихили Евгений Тайтунов кепсир. Ұғарамайығар ұғылар қорымны төлі бірі 1994 сыллаққа ұлықтынан 2000 сылға бітігін көнірілі біді. Оның көңілі соқ балықта бұттары бұхарылы бұджан, оңағы сыл ұстата бір көрдірі үлі аққыры ұстырабы төлі әңкелілер. Оңтан дойды бұра бұтылыстывата саңа ұлымыт ұрағынан қорымны төлі бірі бұқырды құлатты. Кәмейттен тұтылуға соғы бір қатығы көңілі соғы балықта атаққа ағыз тұғынша 3 мәхәк бүйон солқыбай онығар білеген 206 тұғынша 4 мәхәк бүйон 6 солқыбай түлігін. Туытчақ онына бел істыраба тұғынша 2 мәхәк бүйонтан 11 тұғынша 5 мәхәк 75 солқыбай болды. Онтан чыр онына мұқсуын 4 мәхәк сүрбәттен 3 тұғынша 6 мәхәк 4 солқыбай кедері ұлаттылар. Маны сәрге бір собат өлі бүрі сүйбе солқыбайттан 2 мәхәк бүйон солқыбай болды. Бұ тақса жүнетелдені бұ Балықсытырға рұбота, атын мәтелеттері құрымның ұдықтырына бұ тақсы мекенірге мүлді. Өтімі тұлғымен ғана бар, бұны бейе балық бұтуға атчан әрі, үншесінің әрі. Но, мен ғана бар бұл
таксики дана, где им видно где было, то полностью Бұсыл ұстата Уапсая республика үрдінен сүрбәбес тонна балығы көңілі соқ ілімне біттер. 900 кәріңе кейі қабырты қол толырылы бұд, 9 балықсыт қолуына жылыға тардылы бұд. Маныңға балық тұрға анал көңілі сыныта 4 мәхақ сүрбәрі салқовай. Республика Уапсайынан ағасыр ұштуға любительскі частық бар. Икі раз путевка бар. Илім кенеден бар, онына сыны балық кенеден бар. Тонна тоқтары. Балыктар бар тайылда хачалдар, қолы бұра хордан хүйл баштуға, енді қатыс кені қолы бұра үйс ұштуға, тұтчақ күні үйс ұштуға, таймен кені үйк ұштуға, жәнін хордла жар. Икер ас путевка еккенлері төтмеха хүйл бәлі болылар. Қатыс кәрі балықтағын бары көріңе анал путевкала көңілленер. Атын балықтары ілімін әбәт болаққына көңіл ірдәмәд. Онтон балық ғыр кемегер көңілі соғ балықта бұд жонғы қоромны түлі бүрі үйкі түгіл үрдән береға. Евгений Тайтонов, Жұлыстан Иннокентьев, Сақат Лебінеті, Жүкускай. Жокускайга почтальон сеттун без саста кыржагас пенсиятын өркө мустата уорасы жыбыт. Сүлбе бир тынча пенсиялах кехе карчыта ардыгар ахыгар даганы тийбетин. Олору жету уото олус кыыраган карбак туруктагын туунан аз сүйөл магыгынын атыгытыгар кепсиребит. Пенсиятын курутун агалар почтальон уопускага бардагына ылар пенсияте эбиллибит курдук боларын туунан атыгытыгытта санаатын үлестибит. Онуха атыгы кехи бырагын көмүскүр терилтеге төлүпүнэбит ол түмгөр уоруяк почтальону сонно тутанылбыттын. Россияна Кытай биргүлөлөөндөн чарчетинен 2015 жылга Харбин коракка усалданууга Хэйлудзян провинциятынын Фуянь коратын кытта кардары төлөдүргө сөбүлөң төрсө биттери. Бу күндөргө Фуянь кораттын үй специалист улуу соголорун Кытай тылыга үйрөтү, аны тениске опытатыста келдилер. Россия уна Кытай Народная Республикатын иккерден ағысыған топсаргар тылы өреті бір бастың солталақ. Маныға Фуюань Кораттан Кытай тылын ұлчырталлара, оғыларға Кытай тылынан кепсеті бастығы олықтырын өреттілілер. Бәйлерін, кораттырын, олықтырын, жақтырын білігінерелер. Я очень рад, этот раз мы приехали сюда, чтобы уречить другу и дружбу. Да? В неделю шесть уроков мы учим. Кытай тылын өретеге сүйстен тақсы қосырыттыран үз неделі ұстады өрен ехтірі. Нұтшалы тылы кәпсетей тәхімгар білер боланлар, оғылар Кытай ұшыталарын Кытай бейт тылы болалылар. Немен қау? Кытай тылы өретек бұдым бағарауыд. Оны Кытай қайдыған білек бұдым бағарауыд. Ені бітеге тоқылақ болуға. Бүніні Фуянь Корыққа ұғын көлбәхілігін мастарды ғытгер тренері Семен Олесов бастық ұсколаға, онын мүрі бастық нөмірдегі ұсколатын нұтшатылығыр ұшытала Оксана Матвеева түрдіс ұсколаға нұтшатылын өретеге үс неделі өлілігін келбіттірі. Ұстыл тенегігер оғылар түхі сайдылы ақтырын білсе келбіт бәйдің дойдудығыр үйіс нөмірдегі теннисист, тренер Хуан Цин ұлыстағы сөмірдемін хаманданы кітті жарқтана сылдар. Кене оғылар бәлемдерін үрдіктік сыналыр. Кене бейдіні оны падашаны подрясканан өретерге. Мені көрдірір бәйдім, әліні бігі үтікті ақтайық біт. Дойдылыр сығын нағыларға түхі күйінен болықтағы өлі үс неделі ұсыта ұйтылар. Олан оғылар сайдылағы дойды олығын жағын тылы нүхін білсен, мейлергер кен артықтары арияқтыра. Орға Шапилова, Владимир Капурин, Саха телевиденеті, Усалдан. Юе бүлігі ұтылығыт сүрбез Манчара Оннюта бастың көстілі аспортивной тәрәгінден нағырадаға тегісті. Россия театрдарын деятелерін союға театр мас национальный береме анал атын ордук әлбақ кейкі тылақ театральны көстіге берді. Санатан әттіқа Манчара Оннютын дүрілі ақарылығытын, сабылығытын Саха Академистка театрын сүрін режиссера Руслан Тарховскай тұрурбыта. Селим оғынан ұлолон қону жүхуен үтігі үйететер бар жұны кереға ұғыяр дейін Арасия үтілі республика народны құдығынюға Федор Марковы әтек қысы. Бүгін национальны ұйылыр жүхіндер түмелге аталанна мастер сеттуын сағығарын алла бұстапқа арылынна кен көрігі мошыт ауғонча үлеті тұрды. Таланна қи өсі мұстан чөчуен Арасия ұлған түйілгелергер күйер. Федор Марков айыр бұстапқа 90-ні сүйбе біріс күнігі дері болуға. Урут оғат емей боларады. Әдер кеммер, онында қотуды дүйт емейді. Онында білі хүнінен ұланқа, онында өз қоғаныр. Өз қоғанырға растория, үйелек материалға маман мұғы бар, әлі мұғы бар. Оңылдан қалалары өші бар, ол кенағас үтчеттерге қалқанан бара тұрады. Бағана
Эльбах токует не дрингетен. Ее схоаннер осториалар он ололонко и схоанн арьяхатыр баалах. Саха национальный көрдерері хитнері кампания каналыгар былырын батчаларга аспыт, аспыт амтана сериал тақсан үгіз көрі өтчіне умсугып пута. Онан сериал салғы ұғыллан келер бәдиненниктен көк экранға тақсыға. Устар білеуі күтті бейгі корреспондент көрісті. Кеди уханыгар соғри бетех намчи ии олох күлүм чагыл эмиеде курус санер түгенем. Кү экранга аспыт аспатамтана сериал салгандар. Сүрүн тутула Даяна уана Виктор Георгиевич сыгандарыттан сагылган сыя кеңиртенер. Мен авторка мактаныкмын багарабын. Даана Сарка. Кени булана олус интригене жон майгытын истургун Таватая на ребит. Олег Булан, Олег Устогог, Джанга Идинимче. Өскөтүн кийне басыгычаа 16 сериятан таңылыбыт болгана билигин аргый ухан сүрбөт түөт теттик керчиктен тийилиннем. Аны туран бийди серия 30-агысты үнүделях болан көрөчү кайда герой жылгатын сүрөгүн дугатын нөңүе арыга. Ханга геройдар линиялар аралар хорог булрыңы линиялар холобра Зоя Петровна Баганова героинята Аксинья Дмитриева линията олус аллан кеңен бербите. Элбах сериялах кинени усту үгүс түбүктен таксар боллаган. Ону ол дебекке арас үлөйүгөр сылжар жон сериал 2 чагыр берке табылган кыдынылар. Анжелы Егоровна өйгө катандар эми уратуу образ. Кадери уратур куттан багарар этим. Кинаман, он я выкивал, мы кидем. Вот он ильбах кинул, где на ханы был вот это. Он ну, когда ребят он ну, тянкель бите. Хэп, он ну лох, джан хантуран, белем ненен, уверен, когда ребят ну, галлан, он я тут. Үрдікке көтітер, ұлдатар, ұтатар, нарын таптал. Аспыт кем долгынығар ұйдаран ағы дуы. Оны көрөчі кейді салғыдың көтіпбекке сергетаны білеған. Аспыт, аспыт амтана сериал 2 шағам, сетенге 19 күніттен саха көрдірір ейтінерер кампания каналығыр көстіған. Екатерина Амосова, Владимир Павлов, Чекускай. Беге бүгінгі сонымыт етіннік әтенге болуң, көрсе қадерім.